Assam Rifles pra joa kali rati April 27 te NSCN-IM laga hath pra choi jon ke rescue kuri kena aji East Police Station Dimapur te hand over kuri dise. Assam Rifles la source pra Hornbill TV ke koa hisab te NSCN-IM members kunba pra choi jon ke dhuri kena Bamun Pukhri te ghor ekta te rakhi kena allegedly mara aru chain kuri kena rakhia koise. Hoile bi NSCN-IM pra koise ki itu choi jon ke rakhia tu abduct kuria laga nohoi. Hoile bi niyom hikabole nimite rakhia laga ase koise. Ahibi details sabo reporter Adona lote. East Police Station Dimapur te aina ase aro moikhan Assam Rifle sources logo pra moikhan jani paise ki jua kali Bamun Pukhri busti te NSCN-IM laga mess te choi jon ke NSCN-IM khan pra abduct kuri kena thaka ke rescue kurise koina moikhan jani paise. Tate abduct kuri kena thaka choi jon tu, tin jon tu non-locals ase aro tin jon tu Naga manu ase koi kena moikhan jani paise. Assam Rifle laga sources pra koa hisab te tai khan itu choi jon ke abduct kuri kena itu tai khan poisa bi demand kuri thakise koi kena tai khan aji itu tai khan ke jua kali tai khan laga mess te jai na tai khan rescue kura laga itya khobor pai ase. Aro Hornbill TV khan bi yate East Police Station te aji aise. Aha homoi itya Assam Rifles khan pra itu abduct kura laga NSCN-IM laga cadre pas jon ke bi yate police station te hand over kuri kena itya formalities, FIR khan bi, statement khan bi loi kena jai ase. Itu opor te choi jon ke abduct kura laga choi jon ke bi yate police station te ahina itya statement khan loi jai ase. Itu opor te moikhan Hornbill TV khan hoile bi NSCN-IM khan laga officials tai khan logo pra bi moikhan jani paise, tai khan laga other side of the story. Moikhan huda hudi kura homoi moikhan jani paise ki itu choi jon tai khan laga UT correction cell te rakhia tu tai khan itu abduct kura la nohoi koise. Kintu tin jon itu non-local tin jon tu tai khan drugs peddler ase aro tinta Naga manu tu tai khan itu loan tirabole napara nimite tai khan laga hath te rakhi kena itu settle kuri dibo nimite tai khan laga hath te rakhai dia laga ase koise. Aro tai khan itu tai khan hoile bi tai khan laga hath te rakhi dia opor te tai khan bi concerned authorities tai khan police khan logote bi hand over kuribo thakise. Kintu achanak jua kali Assam Rifles khan ahi kena tai khan UT correction cell te ahi kena itu tai khan choi jon ke itu rescue kurise koi kena itu Assam Rifles pra claim kura la toh misa ase koi kena itya NSCN-IM laga sources pra koi ase. Kintu itya yate Assam Rifles khan pra tai khan itu pas jon NSCN-IM la cadre ke bi police station te ahina itya FIR di ase, statement loi ase. To further details tu kinika police statement bi kinika loi ase, itu tu itya tak tu moikhan kobo napare. Kintu both the side of the story, Assam Rifles khan pra itu abduct kuri kena thakise koa laga tu NSCN-IM pra koi ase ki itu tu misa ase. Tai khan tu correction cell te tai khan rakhi kena drug peddlers tinta itu non-locals khan ke bi itu drug peddlers hua nimite dura laga ase aro tinta moikhan Naga manu hoile bi tai khan ke itu loan tirabole napara nimite correction cell te rakhi kena itu para tak jaldi concerned authorities ke bi hand over kuribole thaka time te enika Assam Rifles khan pra ani kena tai khan ke blame dia tu thik nohoi koi kena itya NSCN-IM laga sources pra bi itu claim kuri ase. Kintu further details aro moikhan itu kinika age loi jabole ase, yate police station te tai khan hand over kuri ase. Police officials khan logote bi moikhan further details aji nohoile bi aro age din te, ahibole din te aro moikhan full details loi kena investigation bi kinika jai ase aro court case te bi jabole ase na nai, itu tu moikhan details pa piche te update kuribo. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.